Halo teman-teman, kali ini kita mau naik odong-odong. Odong-odong di pasar malam. Bagus loh, ayo kita ikutin kita. Habis ini mau kemana lagi ya? Mancing. Halo teman-teman, hari ini kita nih main trampolin. Trampolinnya besar dong, trampolin besar. Ini apa yang itu? Seru nggak? Aul, masak apa Aul? Sayur apa? Kita lagi mancing. Emang nggak dapat dari tadi. Dapat. Adi mancing. Nggak dapat susah. Apa lagi?